Amen. Dzień dobry, Frau Gobo. Pula. No nie. Mogą usiąść, bo już mówię. Socorro. Muito obrigado, pastor Krzyszek. Bardzo dziękuję, pastor Krzyszek, pelo privilégio de estarmos aqui. za możliwość, że daliście nam, byśmy byli tutaj dzisiaj. Alegria rever nossos irmãos, Cieszę się, że amigos. możemy widzieć ponownie nasze braci, nasze siostry, nasze przyjaciele. Nós já nos sentimos como família. I już czujemy, że jesteśmy częścią waszą rodziną, Já temos nosso sangue aqui. ponieważ nasze krwi jest tutaj w Polsce. Michalina é nossa descendente. Michalina, Sentimos que a E- Polônia é a extensão do Brasil. czujemy, że Polska jest taka przedłużenie Brazylia Não conseguimos mais desvincular isso. i nie możemy to przedłużenie odłączyć. Hoje nós temos tema importante para Dzisiaj mamy conversar, temat trazer de ważny. Deus para vocês. Temat od Pana Boga dla was. Põe em ordem a tua casa. I temat brzmi tak: zrób porządek w swoim domu. É investindo nas próximas gerações. Ponieważ inwestujemy w następne generacje, następne nasze potomstwo. Em 1993, W roku 1993 a ONU, Organização das Nações Unidas, ONZ estabeleceu o dia 15 de maio postanowiły, że 15 maja como Dia Internacional da Família. będzie Dzień Międzynarodowy Rodziny. Isso para Dla fortalecer rodzin. To, żeby wzmacniać a importância da família na formação do rolę indivíduo. rodziny, żeby obudować, kształtować charakteru człowieka. O Brasil teve sociólogo e cientista político W Brazylii był socjologiem i też naukowcem que faleceu agora no Covid, który niedawno 2021. zmarł na COVID. O nome dele era Glaucio Soares. Glaucio Soares się nazywał. Ele disse que pela primeira vez na história, On powiedział, że pierwszy raz w historii, não só o Brasil, mas muitos países nie do tylko w mundo Brazylii, ale w różnych krajach po całym świecie, estão indo muito mal. niestety sytuacja idzie coraz gorzej. E o problema, Coraz gorsza o sytuacja. problema não é político, nem a I problem nie economia, polega na polityce, na ekonomii nem o desemprego, i nawet na brak pracy. mas o problema está na família. Ale problem jest w rodzinie. Famílias que não geram mais valores morais, éticos, Rodziny, religiosos. które nie potrafi nauczyć, przekazać swoje dzieci wartość moralne, wartość etyczne. Eu estou trazendo o Ética. parecer de sociólogo, de político, I de teraz wam cientista político. opowiadam to, co pewna osoba naukowiec, polityczny, w kwestii polityka też osoba, która był socjologiem, Ele disse que o która Brasil e vários powiedziała o países do tym. mundo I on powiedział, że to nie dotyczy tylko Brazylii, ale w różnych krajów. estão indo para situações piores de relacionamentos, I powiedział też, że jeżeli chodzi o relacje jeden do jednego, to jest coraz gorzej. violência, Jest przemoc, desintegração, desestruturação, fragmentação das rodziny famílias. zaczynają się rozpadać. E o problema não é político, I problem to nie jest polityka. não é economia, To nie jest problem polityczny, to nie jest ekonomia, não é o desemprego, to nie jest brak pracy, mas são as famílias ale rodzina. que estão perdendo seus valores Rodziny, które stracą ich Morales, wartości, éticos, wartość religiosas. moralne, etyczne i religijne. Aí acrescento eu. I teraz ja mogę coś Eu powiedzieć. conheço muitas famílias Wiecie, ja znam różne rodziny. que moram no mesmo Różne endereço, rodzin. Są ludzie, które mieszkają pod tego samego que têm o adresu, mesmo sobrenome, noszą tego samego mas nazwisko, não vive família. ale nie żyją jak rodzina. E conheço famílias A ja znam rodziny, que se encontram apenas em funerais, które się spotkają tylko kiedy jest pogrzeb. infelizmente. Niestety. Há uma guerra muito grande Wiecie, jest ogromna a walka, nível mundial jeżeli chodzi o międzynarodowa walka, para desestruturação, para Yes. dissolver as famílias. ogromna walka o rozpadu rodzinny. Há uma agenda chamada 2030. Jest pewną agenda, taki plan, który się nazywa 2030. É uma agenda mundial. To jest międzynarodowy. Vocês devem conhecer sobre Pewnie essa się agenda. znacie. E já tem cerca de 200 nações I około 200 naród que estão unidas para fortalecer as pautas dessa agenda. podpisali się pod tej agendą, ponieważ oni chcą i przyjmować to, co tam jest E duas napisane. coisas que você não vai encontrar nessa agenda I są dwa rzeczy, które nie znajdujesz w tej agendzie, w tej plan. é sobre To są igreja, oficjalne plan. cristianismo Tam nie mówię o życiu chrześcijańskim, o kościoła e família. i nie mówię o rodzinie. Nós estamos vivendo tempo difícil Teraz żyjemy w trudnych czasach, nessa questão de família. jeżeli chodzi o kwestię rodziny. E
Eu quero trazer algumas histórias verdadeiras I chcę wam przekazać niektóre historie, które są naprawdę rzeczywiście prawdziwą historię, à luz da Bíblia. według Biblii. E já quero abrir meu coração I chcę już otwierać mojego serca e dizer que nesta manhã i powiedzieć, że dzisiaj rano eu não estou preocupado com a tua condição financeira. ja nie martwię o twoje finanse, Eu não estou preocupado com a tua saúde. ja nie martwię o twoje zdrowie, Eu não estou preocupado se você tem bens materiais ou não. ja nie martwię, czy coś materialnego masz w życiu, Deus me fez preocupar ale Pan Bóg pobudzał mnie, com, aby się com aquilo martwić, que abaixo dele é o nosso bem maior, é a nossa aby się família. martwić o czym, które jest w drugim miejscu w naszym życiu, ponieważ pierwsze jest Bogiem. Abaixo de Deus, Wiecie, w drugim miejscu w o naszym nosso maior życiu valor najważniejsze rzeczy é a nossa jest família. nasza rodzina. No século XVI para o W século wieku XVII, 16 do 17 houve movimento był chamado pewien puritano, ruch, który się nazywał Karunomi, puritanos, Purytaninów na Inglaterra. w Anglii. Eram cristãos, To byli ludzie chrześcijańscy, cristãos da reforma, za reformę. cristãos que queriam que a igreja fosse mais pura, mais Ludzie, którzy cristalina. chcieli, żeby Kościół był bardziej krystalistyczna, bardziej czysta. E eles tinham métodos maravilhosos para I educar seus oni mieli filhos niesamowite metody, żeby wychować ich dzieci. e fazer com que os cristãos fossem mais fortes, Ponieważ oni chcieli, żeby to nowe potomstwo było jeszcze silniejsze, jak ludzie chrześcijańscy. tivessem uma fé mais Nawrócenie. robusta, mais forte. Chcieli, żeby oni mieli życie takie silniejsze. Então as famílias puritanas, Czyli rodzina z Purytaninów desde as crianças od mais maleńkości, novas, od najmłodszych dzieci já começava a ensiná-las już otrzymali naukę os princípios éticos, od swoich religiosos. rodziców. Nauka, kwestia etyka, kwestia religijna. Todo lar puritano Każdy dom Purytaninów era como se fosse uma igreja. był taki, możemy powiedzieć, jak mały kościół. Os pais eram responsáveis pela educação das crianças. Rodziców byli odpowiedzialni za edukację, za wychowanie ich Antes das dzieci. crianças irem à escola, já eram alfabetizadas dentro de casa. Czyli przed dzieci trafili do szkoły, to oni zostali alfabetyzowane w domu. E a alfabetização começava através da Bíblia. I oni alfabetyzowali, robili całą alfabetyzację ich dzieci, używając do tego Biblii. Os pais tinham uma consciência, senso Ponieważ de rodziców mieli necessidade, de sumienia urgência. w tym temacie Eles entendiam que tinha que ganhar i oni a pessoa da infância, a criança, rozumieli, że dzieci muszą się nawrócić w swoje dzieciństwo. para que na vida adulta Bo później, kiedy będą już dorosłe, elas não viessem desviar de Deus. oni nie zostawiają Boga. Então cada pai e cada mãe I czyli każdy tato czy mama eram os pastores dos seus filhos. czuli się jak pastorzy swoje dzieci. Eles tinham cultos diários nas suas Oni casas. codziennie prowadzili nabożeństwo w domu. Eles oravam quando levantava, Oni się modlili, kiedy stali, oravam em todas as refeições modlili się przed każdym posiłku e oravam ao dormir. i modlili się przed spaniem. Eles tinham um método de memorização Oni da mieli Bíblia. metodę, jak napamiętać wersety z Biblii. As crianças puritanas, Dzieci z Purytanitów, elas cresciam conhecendo a Bíblia e a Deus. kiedy już wyrastali, oni już znali Boga i Biblię. Esse movimento cresceu muito Ten ruch bardzo, bardzo wyrastał. e tiveram muitos nomes que są expoentes na I história. różne ludzie byli znani w historii Como ludzkości. John Wesley, Na przykład John Wesley, John Edward, John White, Charles Spurgeon Charles Spurgeon e muitos outros, i inne też. que eram homens piedosos. Które byli ludzie, którzy temiam a kochali Deus. ludzie, którzy kochali Boga. Esse povo foi perseguido na Inglaterra Wiadomo, że tych ludzie zostali prześladowani w Anglii. e eles vieram para a América e Estados I Unidos. później się przeprowadzili do Stanów. E em I 1636, w roku 1636 eles fundaram a maior universidade do mundo, conhecido como oni Harvard. zafundowali Harvard, jeden z największych uniwersytetów na całym świecie. Os puritanos que fundaram Harvard, Purytaninów zafundowali Harvard. a princípio era uma escola de formação de teólogos, Ponieważ na początku Harvard było takie miejsce, gdzie ludzie studiowali teologię. depois desenvolveu em outros A cursos. później wytworzyli inny kierunku. Mas é Otworzyli inny impressionante kierunków. Ale to jest niesamowite, a preocupação que eles tinham, zmartwienie, które oni mieli. não apenas de ter filhos intelectuais, Bo oni nie myśleli tylko, że ich dzieci muszą być mądre. filhos de boa profissão, Dzieci, które mają dobry fach. filhos saudáveis. Dzieci, które są zdrowe. Eles entendiam Oni też rozumieli, że que a maior herança najważniejsze dziedzictwo, a deixar a sua família kiedy człowiek zostawi swoją rodzinę, era um legado espiritual. jest historia razem z Bogiem, które Eles zapisali. marcaram o cristianismo. Czyli
możemy powiedzieć, że oni dali swój znak w życiu Eles se chrześcijańskim. tornaram inspiração para muitos. Oni zostali inspiracją dla wielu. Jonathan Edwards, Jonathan Edwards, aquele que escreveu o livro Pecadores nas mãos do on Deus irado. pisał książkę Grzeszniki w ręce zdenerwowanego Boga. Era um homem cheio do Espírito On Santo. był człowiekiem pełny Duch Święty. O seu nome é conhecido em quase todo mundo. Jego imię jest znane prawie w całego świata. Jonathan Edwards, ele conta no seu testemunho que ele via seu pai muitas vezes de joelho, lendo a Jonathan Bíblia Edwards, kiedy opowiadał swoje świadectwo, on mówił, że często widział, jak jego tato na kolana się e modlił. chorando diante de Deus. I jak jego tato płakał przed Bogiem. Ele foi inspirado pelo seu pai. On został zainspirowany przez swojego O seu ojca. pai era cheio do Espírito. Ponieważ on wiedział, że jego tato był pełny Duch Święty. E Jonathan Edwards entendeu que para ter uma vida boa, uma vida feliz, era ter uma vida cheia do I Espírito. Jonathan Edwards zrozumiał, żeby mieć dobre życie i radosne, trzeba być pełny Duch Święty. E ele começou a orar e ter mais intimidade com I on Deus. zaczął się modlić i budować swoją intymność, relację z Bogiem. E ler mais a Bíblia. I czytać więcej Biblię. E se tornou uma grande revelação I się no zmienił mundo cristão. taką osobę, która była ogromne objawienie dla świata chrześcijańskiego. Como também o próprio Charles Spurgeon, I możemy powiedzieć nawet o Charles Spurgeon, John Wesley, John Wesley, a mãe de John Wesley, Susan Wesley, mama Johna Wesleya, Susanna Wesley, ela teve 19 filhos. miała 19 dzieci. 19 filhos. 19. E esta mulher foi I ta extraordinária. kobieta była niesamowita. Todos os dias, Codziennie ela reservava um tempo ona para orar por cada um dos seus filhos. Ona miała pewnego czasu, określony czas, żeby się modlić o każde ze swoich dzieci. Eles não criavam filhos para viver só aqui. Czyli oni nie wychowali swoje dzieci tylko, żeby żyli na tej ziemi. Eles criavam filho para Ale povoar o céu, oni wychowali swoje dzieci, aby żyć w niebo. para viver na eternidade com Ponieważ eles. wiedzieli, że oni będą żyć w wieczności razem ze swoimi rodzicami. Eles tinham essa consciência. Oni mieli to w ich sumieniu. E hoje nós vamos trazer uma história I dzisiaj chcemy opowiadać o pewną historię, que não é feliz, não é tão bonita como która nie essa. jest taka piękna jak Susanna Wesley. E eu quero abrir meu coração para I chcę vocês. otwierać mojego serca dla was. Nesses quase 40 anos de W tej pastor, prawie 40 lat, w którym jestem pastorem, lidando com famílias. ja pracuję z rodzinami. Eu sei que aqui no vosso país, Ja wiem, że u was w Polsce, amanhã, por exemplo, amanhã, jutro na przykład, vocês estarão celebrando o Dia das Mães. świętujecie Dzień Mamy. Eu Dzień acho Matki. que vocês já prepararam o presente para a Pewnie, że już mãe. macie przygotowany prezent, tak? Aqueles que têm as suas mães vivas Jeżeli wasze mamy żyją, vão agradecer a Deus pela sua mãe. to jeżeli twoja mama dalej żyje, to podziękuj Boga za Ontem twoją mamę. vocês tiveram Dziękuj um mu. momento aqui com algumas Wiem, że wczoraj famílias. mieliście czasu tutaj z rodzinami. Tudo isso é importante, Tego wszystkiego jest bardzo ważne. mas eu confesso a vocês Ale chcę was przyznać, że, que há uma preocupação em nosso meio cristão że my, jak chrześcijańskie nawróceni ludzie, martwimy sobre się esses valores da família. o tej wartości w naszym rodzinie. E nós temos I exemplo mamy aqui tutaj wzorem. a ser lido no texto Wzory, które możemy Segundo czytać Reis, w tej capítulo tekście, 20, w drugiej Księga Królewska, que não- rozdział 20. que não é um exemplo positivo. I to nie jest pozytywnym wzorem. Mas antes, porém, Ale przed rozpoczęciem czytania, eu quero que você olhe aqui para mim. ja chciałbym, abyś patrzył teraz na mnie. A sensação que nós temos Uczucia, które my mamy, é que nós estamos numa corrida de revezamento, de jest, że my passar o cały bastão. czas biegamy maraton. Maraton, No, w maratona. którym na zamianę z kimś innym biegamy. passar o Oddajemy bastão. pałeczkę, a druga osoba biega. Se nós falharmos em passar o bastão, Czyli jeżeli popełnimy błędy, kiedy musimy oddać pałeczkę dla drugiego nós człowieka, perderemos a maratona. to możemy przegrać maraton. Se a tua geração hoje Jeżeli twój potomstwo Não passar o teraz, twoja bastão da generacja, fé nie będzie przekazał ta pałeczka, wiara para a próxima dla geração, następna generacja, dla twojego potomstwa, nós vamos falhar. Nós vamos to perder a batalha. popełniliśmy błąd. O mundo está secularizando. Wiecie, my widzimy, co się dzieje na świecie. Eu tenho um pouco de conhecimento da estatística de vocês aqui na Polônia. Ja znam wasze statystyka w Polsce. Colocando todos os cristãos, católicos e I evangélicos. kiedy mówią wszyscy chrześcijańscy, czy katolicy, czy protestanci, Vocês já foram mais de 90%. byliście nawet ponad 90%. Caiu para 85%. Teraz jest 85%. E a estatística mais recente A statystyka, która jest najnowsza, diz que só 28% mówi tak, że tylko 28% dos poloneses vão à missa. z Polaków chodzą na mszę. Olha como caiu. Patrzcie, jak to spadło. Não é diferente no Brasil. W Brazylii jest tak samo.
Em população, a maior Jest quantidade de católicos do mundo está no Brasil. Populacja w Brazylii, gdzie największa liczba katolików są. Em porcentagem é Polônia, Itália e I jeżeli Espanha. mówimy o procenty, tak? W Polsce, Włochy i onde mais? Itália e Espanha. I Hiszpania. Agora, em número de católicos, A mamy bardzo dużo katolików. é o Brasil. Bardzo dużo w Brazylii. Vocês têm uma população de quase 40 milhões de habitantes. Macie wasza populacja prawie 40 milionów E mieszkańców. nós temos 212 milhões de A habitantes. my mamy 216 milionów E o nosso país mieszkańców. foi considerado um país cristão católico. I nasz kraj był widziany jako kraj katolicki chrześcijański. E todos os anos cai esse número I co rok consideravelmente. coraz bardziej pada. Os evangélicos estão crescendo no Brasil. Protestanci rosną, w Nós Brazylii já wzrastają. somos mais de 40%. Jesteśmy ponad 40%. Porém, Ale nem todos nie wszyscy, que se dizem católico e którzy evangélico mówią, ja jestem protestantem albo katolikiem, frequentam assiduamente as igrejas. chodzą do kościoła. E isso é preocupante. I to jest coś do zmartwienia. Para onde está indo o cristianismo? Gdzie nasze życie chrześcijańskie trafi? Vamos conversar um pouco de nós Porozmawiajmy o tym mesmos. trochę. Nessa maratona de Wiecie, w revezamento. tym maraton, gdzie oddajemy pałeczkę, Será que estamos passando bastão? czy my oddajemy pałeczkę w właściwy sposób? Esta palavra de hoje Ta słowa, não é só para você que é pai e mãe que estão aqui. dzisiaj, to nie jest tylko skierowane dla rodziców. Não é apenas para você que está branqueando o cabelo como o meu. To nie jest tylko dla ciebie, który już masz siwe włosy, tak jak ja mam. Mas é para você que é adolescente, Ale to też jest dla ciebie, para osoba, która você jest que é nastolatkiem. jovem, Młodzież. para você que está na meia idade, Dla ciebie, jeżeli masz 50 lat. para todos que estão Dla aqui. każdy z nas. Qual tem sido a nossa preocupação? O czym my się martwimy? Será que estamos preparando filhos Czy przygotowujemy dzieci, para viver a eternidade com aby Deus? żyli z Bogiem w życie wieczne? Estamos preocupados com a próxima geração? Czy my się martwimy o następne generacje, o potomstwo? Quando Deus chamou Abraão, Kiedy Pan Bóg powołał Abrahama, ele não disse que daria apenas uma nova terra para ele. On nie powiedział mu, daję ci nowe ziemię. Ele chamou Abraão On powołał para Abrahama, que ele passasse a palavra aos seus Aby filhos, on ensinasse os seus filhos o caminho do Senhor, nauczył jego dzieci, jak chodzić z Bogiem. e os seus filhos levassem os I aby outros jego filhos, dzieci nauczyli ich dzieci, jak chodzić que o z Bogiem. nome de Deus fosse conhecido Żeby em oni toda a terra. Poznali Boga i żeby robić tak, wykonać to w taki sposób, że Bóg będzie rozpoznany i poznany przez całego świata. Ele tinha uma missão On miał misję e ele sabia dessa i missão. on wiedział o tym. Wiedział o tym. Eu quero um dia chegar diante de Deus Wiecie, ja bardzo chcę kiedyś być przed Bogiem e dizer: Senhor, i chcę mu powiedzieć tak, Panie Boże, aqui está a minha família. tutaj jest moja rodzina, E eu quero ouvi-lo dizer: a ja pragnie słuchać Jego głos, Meu filho, mówiąc do mnie, mój syn, eu já os conheço, ja już znam Twoją rodzinę, porque você me apresentava todos os ponieważ dias lá na terra. codziennie się modliłaś o Twojej rodzinie. Eu não sei se isso é importante para Ja você, nie wiem, czy to jest ważne dla Ciebie, mas eu quero um dia chegar diante de Deus ale ja chcę kiedyś w takim sposób stać przed Pana e Boga apresentar minha família para i Ele. powiedzieć, patrz, tutaj jest moja rodzina. E gostaria muito de ouvir Ele dizer: I bardzo pragnie, żeby Go słuchać. Você não precisa estar me apresentando, I mówiąc tak, nie musisz mi przedstawić Twoja rodzina, porque eu já os conheço. ponieważ ja znam Twoja rodzina. Você me apresentava todos os dias nas suas Codziennie się orações. modliłeś o swojej rodzinie. Agora, este exemplo que nós vamos ver aqui Ale- nesse texto de 2 Reis, Przykład, który będziemy tutaj czytać w drugiej Księga Królestw. Capítulo 20, versículo 1 rozdział a 11. 20, od pierwszego wersetu do 8. eu gostaria que a Poliana lesse, vocês prestassem atenção nesse texto. Mówi tak, ja chciałbym, żeby Poliana czytała i zwracajmy uwagę na ten tekst. Posso começar? Pode. Aha. W tych dniach Hiszkijasz śmiertelnie zachorował. Wtedy przyszedł do niego prorok Izajasz, syn Amosa, i powiedział: tak mów Pan, uporządkuj sprawę swojego domu, ponieważ wkrótce umrzesz. Na te słowo Hiszkijasz obrócił się twarzą do ściany, modlił się do Pana. Ach, Panie, wspomnij proszę, że postępowałam wobec Ciebie wiernie i ze całą szczerością czyniłam to, co słuszne w Twoich oczach. I Hiszkijasz wybuchnął głośnym płaczem. Wtedy, zanim Izajasz zdążył opuścić środkowy dziedziniec, Pan skierował do niego swoje słowo. Wróć i powiedz Hiszkijaszowi:
księciu mojego ludu. Tak mów Pan, Bóg Dawida, Twojego ojca. Słyszałam Twoją modlitwę, widziałam Twoje łzy. Ja Ciebie uleczę. Trzeciego dnia będziesz mógł już wejść do świątyni Pana. Przedłużę też Twoje życie o 15 lat i wyrwę Ciebie oraz to miasto z mocy króla Asyrii. Osłonię to miasto z względu na siebie i z względu na mojego sługę, Dawida. Po tych słowach Izajasz polecił: przynieście Ci jasto z figi. Niech je nałożą na wrzód, a król wyzdrowieje. Wtedy Hiszkijasz zapytał Izajasza: co będzie znakiem, że Pan mnie uleczy, a ja trzeciego dnia będę już mógł wejść do jego świątyni? A história de Ezequias é bastante conhecida em nosso meio. Historia Hiszkiasza jest bardzo znana. Ele começou a reinar em Judá On zaczął być królem w Judei, aos 25 anos de idade. kiedy miał 25 lat. Ele reinou 29 anos. I był królem przez 29 lat. Logo ele faleceu com 54 anos. Czyli kiedy miał 54 lat, Ele fez zmarł. uma verdadeira reforma na história de Judá. On robił ogromną reformę, zmiana w historii. Embora ele veio de um lar, de uma família destruída, Pomimo, że on pochodził z pewną rodziną, która była zniszczona. ele era filho de Acaz. On był synem E Achausza. Acaz era um rei muito cruel. I jego tato był bardzo brutalny. Mas ele preferiu não seguir o caminho do Ale seu pai. on wybierał inną drogą. Nie chciał być podobny do swojego ojca. Isso já significa que você não precisa seguir o caminho errado Czyli dos to seus jest pais. pierwsza rzecz, którą możemy się nauczyć. Nie musisz powtarzać to, co twoi rodziców mówili, jeżeli oni nie wykonali właściwe rzeczy. Se os seus pais foram inspirações positivas para Jeżeli twoi você, rodziców byli dobrą inspiracją, pozytywną inspiracją dla ciebie, siga os seus exemplos. bądź podobny do nich. Mas se eles não foram, Ale jeżeli nie byli, você pode ressignificar, mudar a sua możesz rota, o seu oddać caminho. nową znaczenie w twoich drogi. A vida é feita de escolhas. Wiecie, nasze życie, podstawą naszego życia to jest wybór. Você escolhe amar e não amar. To ty wybierasz, czy chcesz kochać, Você czy escolhe nie. vir à igreja ou não vir To à ty igreja. wybierasz, czy chcesz chodzić do kościoła, Você albo nie. escolhe trabalhar ou não To trabalhar. ty wybierasz, czy chcesz pracować, czy nie. Você escolhe estudar ou não To estudar. ty wybierasz, czy chcesz Você- uczyć się, studiować, czy nie. Você escolhe ser honesto ou não To ty honesto. wybierasz, czy chcesz być osobą szczerą, Você albo escolhe nie. ter um bom caráter ou um mau To ty caráter. wybierasz, czy chcesz mieć dobry charakter, albo nie. Por um tempo, Ezequias Przez resolveu pewien ser um bom caráter. okres nasz król Hiszkijasz zdecydował, że będzie miał dobry charakter. Ele fez uma verdadeira reforma na história de robił Judá. odmiana, reforma w Judei. Por exemplo, Na przykład, o seu pai havia fechado os templos. jego tato zamykał wcześniej wszystkie świątynie. Ele reabriu o templo de adoração a On Deus. otwierał. Ele restabeleceu a fé em Czyli Israel, on em Judá. odbudował wiarę w miejsce, gdzie był. Ele procurou ser reto, fiel a On Deus. naprawdę się starał być uczciwy wobec Os Boga. cultos retornaram. I tych nabożeństwo też wrócili. Ele ensinou sobre a justiça, a lealdade, a On nauczył verdade. ludzi, jak być sprawiedliwy, lojalny. E quando ele estava no apogeu, no melhor I tempo da kiedy sua on vida, było w najgorsze miejsce, najwyższe miejsce w swoim życiu, 14 anos depois, 14 lat temu, ele começou. później, Lembra que ele começou a reinar com 25 anos? pamiętamy o tym, on zaczął królować, kiedy miał 25 lat. 14 anos depois, 14 lat później, aos 39 anos, kiedy miał 39 lat, ele teve duas situações muito difíceis on na sua miał vida. dwie sytuacje, które były bardzo trudne. Tinha o império da Síria, Ponieważ był rząd que era um syryjski, império muito taki poderoso, władza Syrii, który był bardzo mocny. que massacrava as nações. Oni zmasakrowali każdy naród. E a Síria veio e tirou o reino norte, que era o reino de Israel, I kiedy Syryjczycy przychodzili, żeby atakować, oni zabrali królestwo ze północy, czyli Izrael. na época de Ezequias. I w tym czasie, kiedy Hiszkijasz był królem, Era parte do seu reinado. czyli to był częścią jego królestwa. E a Síria, através do seu rei I Senaqueribe, Syryjczycy mieli pewnego króla Senakeriby conquistou Israel. i oni panowali nad Izraelem. E com 185 mil soldados, I Asyria, nie? Asyria. I Syryjczycy mieli 185 tysięcy żołnierzy cercou Jerusalém i oni otaczali Jeruzalem
E Senaqueribe I Sennacherib enviou uma carta para Ezequias, wysyłał dla Hiszkiasza pewną list. dizendo que era para ele se render, ele se I entregar. powiedział, musicie się poddać, Porque ninguém poderia destruir ponieważ nikt nie jest w o stanie exército da Síria. zwyciężyć przeciwko naszą armię. Então ele passou essa primeira grande aflição Czyli to był pierwszy, tak możemy powiedzieć, pierwszy konflikt tak wielki, który miał. de ver o seu reinado sendo Bo destruído. on widział, że jego królestwo zostaje zniszczone. Ele sabia que a sua força militar era pequena On znał swoje armię. diante de um grande Jego exército. armia była o wiele mniejsza niż drugą armię. Não bastasse isto, Nie wystarczając to, ele foi acometido com a doença, później ją zachorował. uma úlcera. Pewną chorobę śmiertelną. Alguns estudiosos acham que já era um câncer. Niektórzy naukowcy nawet mówią, że najprawdopodobniej to było raka. E o profeta Isaías, I prorokiem Izajasz, homem de Deus, mężczyzna naprawdę używany przez Pana Boga, é enviado para ir à casa dele, ao palácio dele, został wysłany przez Pana Boga do jego domu, do e jego dizer pałacu. exatamente essas I palavras powiedział mu to, co czytaliśmy. que foram lidas nesse texto. To, co niedawno teraz czytaliśmy. Põe em ordem a tua casa, Powiedział, zrób porządku w swoim domu, porque você morrerá. ponieważ nie przeżyjesz. Põe em ordem a sua casa, Czyli zrób porządek w swoim domu, porque você morrerá. ponieważ nie przeżyjesz. Era uma sentença, era um ultimato. Czyli to był taki ultimatum, to było wyrok. Agora, observe isso. Czyli zwracajmy na to uwagę. O profeta usado por Deus, Izajasz, prorokiem używany przez Boga. ele não disse apenas põe em ordem a sua vida. On nie powiedział dla króla, uporządkuj swoje własną życie. Ele diz põe em ordem a sua Ale powiedział, casa. zrób porządek w swoim Isto é, domu. toda a sua família. Czyli cała twoja rodzina. Porque você vai morrer. Ponieważ nie przeżyjesz. Nós não estamos prontos Nie jesteśmy gotowi, nem para viver e nem para morrer ani żeby żyć, ani żeby umrzeć, se nós não colocarmos em ordem a nossa casa. jeżeli nie robimy porządku w naszym domu. Não existe um bem maior Wiecie, nie ma nic ważniejszego, abaixo de Deus oprócz Pana Boga, wiadomo, senão a nossa casa. niż nasz dom. Quando Ezequias ouviu isto, Kiedy Hiszkiasz o tym usłyszał, ele era um homem rico. wiecie, on był bogatym O człowiekiem. texto bíblico diz que ele era muito rico, Ponieważ w Biblii jest napisane, że on był bardzo bogaty. mas a riqueza não pôde curá-lo. Ale mimo swoje pieniądze, mimo że on był bogaty, on nie był w stanie się leczyć. A sua riqueza não era força contra aquele Jego exército que vinha bogactwo contra ele. nie dał mu wystarczającej siły, kiedy armia z drugiej strony chciała walczyć przeciwko jego armii. Jerusalém estava cercada com 185 mil Wcześniej, soldados. kiedy czytamy w Biblii, pokazuje tak, że Jeruzalem był otoczony i wokół Jerozolima był 185 000 żołnierzy. Para aquela época era um grande Wiecie, exército. w tamtej czasie to było duża armia, Indestrutível, invencível. która się nie da wygrać. E agora ele estava doente A teraz on zachorował e iria morrer. i miał wyrok, śmierć. Ele não teve outra opção, I on nie miał inną opcją. senão chorar e se humilhar diante de Jedyną Deus. opcją był tak, że on płakał, poniżył się przed Bogiem. E até dizer para Deus I nawet mu powiedział, que ele tinha sido íntegro, powiedział, Panie Boże, ja reto, byłem szczerym, temente byłem ao Senhor. sprawiedliwym. Ja wierzę w Tobie. E Deus teve misericórdia dele. Proszę, miłuj się nade mną. I Pan Bóg umiłował. Antes que o profeta Isaías saísse, Czyli kiedy Izajasz chciał wychodzić, Da cidade, opuścić pałac, Deus mandou o profeta Isaías tak voltar. miasto, Bóg mu powiedział, wracaj. E entregaram profecia de consolo para ele. I Izajasz mu pocieszył. E dizer para ele I powiedział mu tak, que ia aumentar 15 anos de vida że para ele. Pan Bóg daje mu jeszcze 15 lat. Que iria curá-lo daquela Że enfermidade. Pan Bóg go uzdrawia. Que ia dar vitória sobre os seus Że inimigos. Pan Bóg daje mu zwycięstwo. E que ele ia ainda ao templo adorar a Deus. I że on jeszcze będzie wrócił do świątyni, aby uwielbić Boga. E ele estava tão inseguro I on nie był pewny que ele tego, perguntou para Isaías: że on mu zadał taką pytanie. mas qual é o sinal que Deus pode dar que isso vai acontecer mesmo? Como você pode provar que I isso vai on mu acontecer mesmo? zapytał, co będzie znakiem, że Pan mnie uleczy. Então Isaías disse: você vai escolher. I Izajasz odpowiedział. Você quer que o relógio de Acaz adiante 10 graus ou volte 10 graus? I powiedział mu tak, czy cień ma się posunąć, czy cofnąć o 10 stopni. Ora, certamente ele pensou: Pewnie, że on tak pomyślał. relógio adiantar No, żeby cień ma się posunąć é praticamente normal. na przodu, no to jest takie Todos nós normalne. aqui já vimos o relógio adiantar. Bo już widzimy, jak to się dzieje. Agora, ele andar de marcha ré, ele voltar,
żeby nasz zegarek, tak możemy powiedzieć, chodził wsteczny, no, praticamente to tak nie do impossível. końca, to prawie niemożliwe. Certamente Ezequias pensou, I pewnie, że Hiszkiasz já que pomyślał, Deus vai fazer milagre, skoro Pan Bóg chce wykonać cud, então que faça grande to milagre. niech zrób ogromny cud. Que o relógio então retroceda, Czyli niech volte. raczej cofnie się o 10 stopni. E não somente o relógio voltou 10 graus, I nie tylko to się cofnęło o 10 stopni, e abre-se parêntese, i otwieramy teraz nawias. hoje existem estudos em cima disso, Dzisiaj są nawet nauki wykonane, que badania pontua que wykonane. realmente według isso tego. aconteceu. I ludzie mówią, że to naprawdę się wydarzyło. Deus interferiu Że Pan Bóg interweniował na estrutura do mundo, w świecie, no universo, w strukturę, w jakie działy w świecie, wszechświat, para que isso viesse a acontecer. aby to się wydarzyło. Deus deu vitória para ele também. Bóg też mu dał Numa só zwycięstwo. noite, W jeden noc Deus enviou anjo Bóg, que matou 185.000 soldados. kiedy my czytamy wcześniej, też czytamy, że w jedną noc Bóg wysłał jeden anioł, który zabił wszystkich żołnierzy ze przeciwną armią. Deus o curou daquela enfermidade. I Pan Bóg też mu uzdrawiał. E como Ezequias lidou com isso? I jak Hiszkiasz sobie radził ze całą masą Como que błogosławieństwa? Ezequias reagiu com isso que Deus fez na vida on dele? zareagował z tego wszystkiego, z tym wszystkim, co dostał od Pana Boga. Segundo livro de Crônicas, Kiedy my czytamy druga księga Crônicas, Kronik, capítulo 32, rozdział 32, versículo 24 e 25. wersy 25, 24 i 25, czyli drugi Kronik, rozdział 32, wersy 24 i 25 jest napisane tak. W dniach Hiszkiasz śmiertelnie zachorował. Modlił się wówczas do Pana, a on mu odpowiedział, a nawet sprawił cud. Jednak Hiszkiasz nie odwdzięczył się w taki sposób, w jaki został potraktowany. Raczej stał się wyniosły i z tego powodu wzbudził gniew przeciwko sobie, Judzie, Jerozolimie. Ale ukorzył się za tej swoją wyniosłości, on i mieszkańcy Jerozolimy. Dlatego za czasu Hiszkiasz nie spadł na nich gniew Pana. Depois de grande milagre, Czyli po ogromny cud, który otrzymał od Pana Boga, Ezequias não correspondeu àquilo que ele recebeu de Deus. Hiszkiasz nie odwdzięczał się w taki sposób. Ele foi ingrato. On był niewdzięczny. Deus curou da enfermidade. Pan Bóg go uzdrawiał. Deus deu vitória como um Pan exército Bóg dał mu imbatível, zwycięstwo quase przeciwko invencível. pewną armię, która była niezwyciężalną. Deus aumentou seus anos de vida. Pan Bóg dał mu więcej lat do życia, E ele foi ingrato com Deus. a on był niewdzięczny. Escute a história daqui para frente. Teraz posłuchaj, co będzie się wydarzyło w tej historii. Preste atenção. Zwracaj na to uwagę. Havia novo império que estava surgindo, Była nowa władza, która się pojawiła que era o Império Babilônico, z Babilonii, que iria ainda vencer o Império da Síria. które my znamy historię, wiemy, że później babilońskie władza i zwyciężają Syryjczyków. Isso é história. Você que To jest estudou, você historia. sabe que isso é Jeżeli história. studiowałeś, uczyłeś się w szkole, to wiesz, o co mi chodzi. E esse novo Império Babilônico, I ta nowa władza, tak, z Babilonii, o rei mandou uma comitiva my znamy dyplomática historię i wiemy, że król z Babilonii wysyłał para visitar Ezequias. ludzie, żeby reprezentować, tak możemy powiedzieć, dyplomatów, które będą reprezentowali Babilonię i odwiedzają Hiszkiasza. E essa comitiva, esse grupo de pessoas que vieram da Babilônia, I ta grupa ludzi, którzy byli tam w Izraelu, żeby odwiedzić Hiszkiasza, quando chegou ao palácio de Ezequias, kiedy byli w jego pałacu, Ezequias mostrou tudo o que ele tinha. Hiszkiasz pokazał dla nich wszystko to, co miał. Ele quis mostrar que ele era poderoso. On chciał pokazać, że był mocny, że miał władzę. Ele mostrou todas as suas riquezas, Pokazał jego seu bogactwo, ouro, sua prata, seu pokazał arsenal jego bélico, suas srebrno, armas. złote, to wszystko to, co miał, broń, Mas em nenhum momento ale w żadnym momencie ele falou que aquilo foi Deus quem fez. w żadnym momencie on powiedział, to Pan Bóg. Ele não falou que foi Deus que o curou. W żadnym momencie on mówił, o, to Pan Bóg mnie uzdrawiał. Ele não falou que foi Deus que o curou, que foi Deus que libertou On do nie exército powiedział tak, to inimigo. Pan Bóg uwalniał mnie i Hebrajczycy od ręce Syryjczyków. Ele foi ingrato. On był Ele se niewdzięczny. exaltou.
On się wywyższał. Ele demonstrou poderoso. On pokazał, że ma władzę. E Deus manda de novo Isaías, o profeta, à sua casa. I on jeszcze raz wysyła Izajasza do jego domu. Deus sempre está nos alertando. Wiecie, Pan Bóg zawsze zwraca Todas naszą as uwagę. vezes que você vem à igreja, Zawsze, kiedy przychodzisz do kościoła as mensagens que você ouve, i słyszysz kazania, é a boca de Deus falando com você. wiesz co? To jest Boże słowa dla ciebie. É Deus te alertando Bóg daje ci para que uwagę, você daje não ci kierunek. desconecte dele, Bo On nie chce, żebyś stracił z Nim łączenia. para que seus olhos estejam na eternidade, Ponieważ On chce, żeby twoje oczy patrzyli na Niego. para que você venha exercitar o Abyś primeiro e o maior mógł mandamento. wykonać to, co ma dla ciebie. Amarás o Senhor teu Deus Abyś wykonał to, co jest napisane de w todo o Biblii. teu coração, Że musimy kochać de Boga toda a z tua całym força, naszym sercem, de todo o ze teu całą ser. naszą siłą, ze całą naszą duszą. E o profeta Isaías chegou à casa de I Ezequias Izajasz był w domu Iszkiasz. e perguntou: quem são essas pessoas que I vieram mu aí? zapytał, a kim są ci ludzie? E ele encheu o peito e disse: Iszkiasz tak é uma dumny z siebie. comitiva lá da powiedział, Babilônia. no, to są tak jakby był dyplomatę z Babilonii. E Isaías fez uma segunda pergunta: Izajasz mu zadał drugą pytanie. o que é que você mostrou para eles? A co pokazałaś dla nich? Tudo. A ja Mostrei tudo. wszystko pokazałam. Não escondi nada. Nie schowałam żadną rzecz, nic nie schowałam, Como niczego que nie miałam dizendo, co olha como é schować. que eu sou poderoso. Czyli on tak jakby był powiedział, no patrz, no, mam siłą, władzą. Abre um parêntese. Otwierajmy teraz nawias. O que é que você está mostrando Co ty pokazujesz dla ludzi? para quem você nunca deveria mostrar? Co ty pokazujesz dla drugiego człowieka? Cuidado. Która rzecz pokazujesz dla drugiego człowieka? Rzecz, której nigdy nie powinnaś O pokazać. teu inimigo pode estar te analisando Wiesz, para te dar bote może ty nie depois. zdajesz sobie sprawy, że są ludzie, które nie życzą ci dobre, I aquilo które que- są twoich wrogów i może ci ludzie cię analizują, żeby później walczyć przeciwko ciebie. Quando você for apresentar alguma coisa Kiedy chcesz coś przedstawiać, boa que está acontecendo na sua coś vida, dobrego, które się dzieje w twoim życiu, não esqueça nie zapomnij o do tym, que o apóstolo Paulo diz. o tym to, co Paweł powiedział, Porque apostoł dele, Paweł, że to jest dla Por Niego, ele to jest e przez para Niego ele são todas as coisas Wszystko. e a glória i eternamente. chwała jest dla Niego. Em Colossenses 3:23 Listy do Kolosjan 3:23, diz tudo o que fizerdes, on powiedział, wszystko to, co czynicie, fazei de todo o coração, czynicie z całego serca, como para o Senhor, tak jakby był dla Pana. porque é do Senhor que recebereis a Ponieważ to recompensa. przez Niego ponieważ przez Boga dostajecie wasze nagroda. O mais demorado mal em morrer em você e Wiecie, em mim najgorsza rzecz, żeby umrzeć w naszym życiu, é o eu. najtrudniejsze to jest nasze ego, ja. E quando você se entrega ao eu, I kiedy my się delektujemy w nasze ja, você se rende a Satanás. to tak naprawdę my się podajemy dla szatana. O diabo tenta reproduzir em você Ponieważ diabeł spróbuje odbudować w nas o que ele tentou ser diante de Deus. to, co on spróbował robić w niebie przed Bogiem. Ele quis ser Deus e não conseguiu. On chciał być Bogiem, ale nie dał rady. Então ele provoca isso em você e em mim. Czyli on tak prowokuje nas, abyśmy robili to samo. Você é o melhor. No patrz, jesteś Você é o mais najlepszy. inteligente. Jesteś najmądrzejszy. É você que toca melhor, é você que Ty canta najlepszy melhor, grasz, ty najlepszy śpiewasz, é você que prega melhor. ty najlepszy głosisz. O seu dízimo é melhor. Twoja dziesięcina jest najlepsza. No seu trabalho você é o W melhor. twoim pracy to ty jesteś Na najlepszy. sua casa você é a maior W autoridade. twoim domu ty jesteś największym Ele autorytetem. tenta inflar o seu On ego. spróbuje taki pompować twojego. E isso é um perigo, I to jest niebezpieczne. porque a glória pertence só a Ponieważ Deus. chwała należy dla naszego Boga, dla Jezusa. Isaías falou: o que você mostrou para ele? Izajasz mu powiedział, ale co ty pokazałaś dla Ele mnie? falou: tudo. I on odpowiedział, wszystko. E agora Isaías entrega uma pesada I profecia para ele. teraz Izajasz mu przekaże pewien słowo proroctwo, bardzo ciężkie. Usado por Deus. On był używany przez Ele Boga. diz: assim diz o Senhor: I powiedział do niego tak. chegará um tempo Tak mówi Pan. Em que- Nadejdzie czas, em que toda a tua riqueza, kiedy całe twoje bogactwo, aquilo que você adquiriu, tego wszystkiego to, co budowałaś, Desde os teus otrzymywałaś pais até od hoje. twoich rodziców aż do dzisiaj, e aquilo que os teus filhos, i quando to, co nascerem, twoje adquirirem, dzieci będą też mieli, tudo será tomado tego wszystkiego zostaje zniszczone, e zabrane. será levado à Babilônia. I kto będzie tego wszystkiego zniszczył, to będą ludzie z Babilonii, armia babilońska. E ainda tem mais uma I coisa: jeszcze coś ci powiem. vão pegar os teus filhos
Oni będą porwali twoich dzieci. vão levar para a Babilônia. Będą ich prowadzić do Babilonii. E vão fazer os seus filhos eunucos, vão I castrar os seus twoje filhos. dzieci, chłopcy zostają zakastrowane, będą eunuchem. Eles não vão gerar mais filhos. Oni nie będą mieli więcej dzieci. Sabe como Ezequias respondeu? Wiecie, w jakim sposób Hiszkijas Está no odpowiadał? versículo 19 do capítulo 20. Do Reis, nie? Kiedy czytamy druga Księga Królestwa, w rozdział 20, mamy werset 19. Isso é muito sério. I tutaj jest, Hiszkijasz odpowiedział. Druga Księga Królewska 20, werset 19. Hiszkijasz odpowiedział Izajaszowi: słuszne jest słowo Pana, które przekazałaś. I dodał: dlaczego nie, jeśli za moich dni będzie panował pokój i bezpieczeństwo? Você está entendendo? Czy rozumiesz, o co chodzi? O profeta entregando uma palavra pesada para ele. Tutaj prorokiem przekazał mu naprawdę ciężko słowa. E ele disse, boa essa palavra. I powiedział: dobra, jest dobrze. Será que ele estava com amnésia? Não estava Czy on miał entendendo? amnezję? O profeta estava dizendo, tudo será tomado. Wiecie, Izajasz powiedział: zabierają wszystkiego to, co masz. Os teus filhos serão levados a cativo. Twoje dzieci zostają porwane. E não só levados a cativo, eles serão I nie tylko castrados. to, zostają zakastrowane. Eles não gerarão mais filhos. Nie będą mogli mieli więcej dzieci. E ele disse, boa essa I on palavra. powiedział: no, dobre słowo. Importante é que nos meus dias Najważniejsze jest, że teraz eu tenha paz e segurança. ja mam pokój i bezpieczeństwo. Olha aqui para mim. Popatrz teraz na mnie. Ezequias está dizendo assim, Hiszkijasz powiedział tak: eu não me importo nieważne, nie obchodzi com a mnie. minha geração. Mój potomstwo, moja generacja nie obchodzi. Eu não estou preocupado o que acontecerá com meus filhos. Ja nie martwię się o tym, co będzie z moimi dziećmi. Eu não estou preocupado o que vai acontecer com meus netos. Ja nie martwię się o tym, co będzie z moimi wnukami. Eu só quero saber de uma coisa. Wiesz co, ja tylko myślę É que enquanto eu estou vivo, o jedną rzecz, której ja chciałbym się dowiedzieć. eu vou ter paz e segurança. Czy dopóki ja żyję, czy ja będę miał bezpieczeństwo i będę miał pokój. Porque essa profecia que Isaías está entregando proroctwo, które dajesz mi, é para a minha geração. jest na moje potomstwo. Dla Já moich que vai dzieci. acontecer com eles No i tak to niech się dzieje z nimi. e não comigo, A nie będę, i skoro to nie będzie ze mną, eu não estou nie dotyczy importando mnie, com nada. to ja w ogóle się nie martwię. E aqui está um ponto I tutaj jest muito coś forte da nossa mensagem. bardzo ważne w naszej kazaniu. Uma geração Potomstwo, generacja, que não preocupa com outra geração. która się nie martwi o następne potomstwo, następna generacja. Pais Rodziców, que não se preocupa com os która filhos. się nie martwi o swoje dzieci. Filhos Dzieci, que não preocupa com os pais. które się nie martwią o swoich rodziców. Pessoas Ludzie, que não se preocupa które się nie martwią com o interior das suas relações, que é a sua família. o własną rodziną, o relację, rodzinną relacją. Pessoas egocêntricas Ludzie, którzy są egocentryczne, e alguns até narcisistas, a niektórzy nawet narcyzm, que olha só para si, które patrzą tylko na siebie. que quer que o mundo gire em torno I só de chcą, si. żeby cały świat się kręcił wokół. É possível que nós tenhamos pessoas Może aqui mamy takie ludzie tutaj, que está preocupado só com você. które się martwią tylko o siebie. Não está preocupado com seus Nie pais martwią się o swoich rodziców e nem com seus filhos. i nawet o własnych dzieci. O importante é viver bem. Najważniejsze jest tak, że ja muszę dobrze się czuć. É possível que alguns de vocês estão aqui Może niektórzy z was, którzy não są sabem tutaj, nem a data de aniversário do pai e da nie mãe. wiedzą, nie znają datą rodziny twoja mama albo tata. No se nie importa. pamiętają, Não se importa. ponieważ się nie martwią o to. É possível que alguns casados que estão Może aqui niektóre małżeństwa, które są tutaj, não sabem nem a data de aniversário do seu cônjuge. nawet nie znają, nie pamiętają, kiedy żona czy mąż mają rodzinę, E não oram juntos. a mieszkają razem. Famílias que não cultivam mais um ambiente de Istnieją oração, de rodziny, leitura które już nie bíblica. modlą się razem, nie czytają Biblię razem. Ezequias disse, eu não estou nem aí. Hiszkijasz powiedział: nie obchodzi mi to. Oh, que palavra boa! O, to dobre słowa. A profecia não vai me alcançar. Ponieważ proroctwo nie A dotyczy profecia é mnie. para outras O, gerações. dotyczy następne Isso é potomstwo. loucura. To jest szaleństwo. E parece que nós estamos vendo isso nos dias I wiecie, atuais. w dzisiejsze dni żyjemy w tej samej Olha o que aconteceu. sytuacji. Popatrzcie, co się stało. Ele teve um filho On miał syna, que foi dos piores który był jeden z reis de Judá. najgorszych król Judej. Assumiu no seu lugar Manassés. Manases był na miejscu jego tata. Foi dos piores reis de Jeden z Israel, de najgorszych Judá. królów Judej. Só para você entender. Powiem ci to coś tylko, żebyś zrozumiał. Olha aqui para mim. Popatrz teraz na mnie. Manassés, Manases ele foi endemoniado. był opętany.
Ele consultava mortos. On modlił się do zmarłych, Ele foi konsultował ich. feiticeiro. No, praktykował rzeczy, różne czarodziejów, czarna magia. Ele matou seu filho Zabił e ofereceu em sacrifício a outros własne deuses. dziecko dla pewnego Boga, jako ofiarę. Ele pegou o profeta Isaías, cortou ao meio, a história diz isso. Zabił prorokiem Izajasza. O próprio profeta Isaías profetizou para o seu pai. Nawet Izajasz, który prorokował do jego ojca. A história dá conta que ele cortou Isaías ao meio. Historia mówi tak, że on kazał po prostu kroić Izajasz tutaj w środku. Ele fez tudo contrário ao seu pai. On robił tego wszystkiego przeciwko jego ojcu. A Bíblia diz que ele fez o que era mal aos olhos de Deus. W Biblii jest napisane, że on robił to, co nie było dobre, złego. Por que Ezequias falhou? Dlaczego Hiszkijasz popełnił błąd? Por que Ezequias... Dlaczego Hiszkijasz... Você é inteligente. Wiesz, jesteś inteligentny. Presta atenção no que eu vou dizer para você. Zwracaj uwagę na to, co ja ci powiem teraz. Quando Manassés começou a reinar, ele começou a reinar com 12 anos. Manasseh został królem, on miał 12 lat. Logo, se ele reinou aos 12 anos, kiedy on zaczął w wieku e 12 Ezequias lat, morreu aos 54 i anos, Hiszkijasz zmarł, kiedy miał 54 lata, então Manassés nasceu quando Ezequias estava com 42 anos. Najprawdopodobniej Manasseh się urodził, kiedy Hiszkijasz miał quantos anos? 42 anos. 42 lata, najprawdopodobniej. Ele foi curado aos 39 anos. Czyli Hiszkijasz został uzdrowiony przez Pana Boga, kiedy miał 39 lat. 3 anos depois, 3 lata później nasceu Manassés. Manasseh się rodził. Ele teve 12 anos On miał 12 lat, para educar essa criança. aby wychować jego dziecko. Ele teve 12 anos On miał 12 para lat, dizer, eu vou mudar essa aby profecia. powiedzieć, no dobrze, i zmieniam proroctwo, Ele tak? teve 12 Ten anos wyrok, on miał 12 para lat, falar para Manassés, aby powiedzieć dla Manassesa, Deus é Deus. słuchaj, Bóg jest Há prawdziwym Deus Bogiem. dos céus. On żyje w niebie. Eu vou ensinar o caminho da Chcę justiça. cię nauczyć, jak być Eu vou sprawiedliwym ensinar o caminho człowiekiem. da verdade. Chcę cię nauczyć, jak być Eu vou prawdziwym. ensinar o caminho do Ja temor a chcę cię Deus. nauczyć, jak uwielbić Boga. Eu vou ensinar que a vida não é Być só posłusznym aqui. Boga. Ja chcę cię nauczyć, Eu że vou życie to ensinar ao nie meu tylko tutaj, filho que ale existe jest um tam céu. też. Ja chcę cię nauczyć, że Eu vou istnieje ensinar niebo. o que é reto, o que é verdadeiro, o que é um bom caráter. To, co jest proste, to, co jest sprawiedliwe. Eu vou educar o meu filho. Ja chcę cię wychować. Ele teve 12 anos On miał 12 lat, E ele żeby não to fez zrobić, a on isto. tego nie zrobił. e ele não fez On isto. to nie zrobił. Pelo contrário, Nawet przeciwno. ele se orgulhou, On był dumny z siebie, preocupado só com a sua riqueza martwił tylko o jego bogactwo e esqueceu da sua i família. zapomniał swojej rodziny. Eu estou encerrando a minha mensagem. Ja zaraz kończę moje słowa. E eu vou fazer uma pergunta para I você. coś cię zapytam. Você se preocupa com a sua Czy się geração? martwisz o twojej generacji, potomstwo? Existem muitos pais Wiecie, istnieją różne rodziców que ainda dizem assim: i niektórzy z nich mówią tak. deixa que o mundo lá fora ensina. A, niech świat wychowa mojego dziecka. Existem muitos Niech filhos świat wychowa que nunca oram pelos mojego pais, dzieci. Wiecie, istnieją dzieci, które nigdy się nie modliły que não własnych rodziców. ajuda nem das które despesas dentro de nawet casa. nigdy nie mieszkają pod tego samego dachu, gdzie rodzice są i nawet nie pomagają płacić za mieszkania czy coś tam. Que sequer faz uma compra no mercado Które para seus nigdy nie robili pais. zakupy dla rodziców. Existem muitos pais Istnieją różni rodziców, que não quer saber da eternidade dos seus które filhos. nie myślą o wieczności ich dzieci. E muitos pais I różni rodziców, que não trazem seus filhos para a które nie igreja. prowadzają swoje dzieci do kościoła. Que pensa que as Które crianças myślą tak. será a igreja do amanhã. Aha, o que eles pensam? Penso que as crianças vão crescer e depois vão decidir, vai ser a igreja Bo do myślą amanhã. tak, niech dzieci wyrastają i później tam decydują, co chcą robić z życiem. Isso não é verdade. A to nieprawda. As crianças é a igreja de hoje. Ponieważ oni myślą tak, kiedyś oni będą nasze kościół, tak? Jesus Kiedy disse, będą duży. A to "Deixai vir a nieprawda, mim os pequeninos." ponieważ dzisiaj nasze dzieci są nasze kościół. Porque- Ponieważ Jezus powiedział, żeby pozwolić małe dzieci przyjść do Niego. Porque dos tais é o reino dos céus. Ponieważ Królestwo Boga należy do nich. Existem muitas famílias que não têm mais Wiecie, culto em casa de Są tyle adoração. rodzin, które nie mają władzy nabożeństwa w domu. Existem muito individualismo dentro das famílias. Indywidualizm jest prawdziwa rzecz w rodzinach. Muitas Tyle rodzin famílias- mają to niestety. Muitas famílias que não preocupam mais com ninguém dentro de casa. Tyle ludzi żyją pod tego samego dachu i jeden się nie martwi o drugiego. Eu não quero saber se meu pai e minha mãe estão doentes ou não. Nie obchodzi mi, czy mama, czy tato jest chora. Eu não sei se eles estão endividados ou não. Nie wiem, czy oni są na kredycie, czy mają jakiś problem Eu não finansowy. quero saber com as decisões dos meus filhos. Nieważne, które decyzje podejmują moje dzieci. Eu nem oro mais por eles. Ja już nawet się nie modlę o moich dzieci. Nós estamos errando na passagem, Wiecie, nessa maratona de My salvação. popełnimy błąd w ten maraton, kiedy musimy oddać pałeczkę. Ezequias ganhou as guerras afora. Hiszkijasz zwyciężył wojnę, zewnętrzne wojny.
mas perdeu a batalha dentro de casa. ale przegrał wojnę w swoim domu. É como Davi, Tak jak Dawid. que ele ganhou o mundo, Dawid był niesamowity żołnierzem i zwyciężył przeciwko całego świata, mas perdeu a família. ale stracił swoją rodzinę. Noé Noe perdeu o mundo, stracił całego świata, mas ganhou a sua família. ale wygrał swoją rodzinę dla Boga. A pergunta é: Czyli pytanie brzmi tak. o que te atrai mais nessa vida? Co najbardziej cię pociąga w tym życiu? É o seu bom trabalho? To jest twoja praca, która jest dobra? São os teus diplomas? To są twoje dyplomy? É a tua boa casa? To jest twój dom, który O jest seu bom piękny? carro? To jest twój samochód, który jest dobry? Ou a sua Czy família? to jest twoja rodzina? Levar a sua família para os céus. Czy ty chcesz prowadzić twoją rodzinę do nieba? Olha um exemplo, Josué, Popatrz na przykład na życie Jozuego. o sucessor de Moisés. On był zastępczy Mojzesa, następna osoba po Depois que ele Mojzesie. conquistou a terra prometida, Kiedy on otrzymał ziemię obiecana que ele venceu os povos que i estavam lá, zwycięstwił naród, que ele który byli przeciwko distribuiu niego, as terras, kiedy on rozdał ziemi, ele reuniu todo o povo. on robił ogromne spotkanie z całym naród. E ele disse: eu quero que vocês escolhem agora. Powiedział tak, macie teraz wybierać. Ele era um líder, ele era um homem de guerra, Josué. Jozue był waleczny mężczyzna, który był tak wojskowy, możemy powiedzieć. Mas ele tinha uma preocupação Ale on się martwił o jedną rzecz. que inquietava todos os dias. I pewną rzecz, która naprawdę nie dał mu spokój. Não era só conquistar a terra, Ponieważ on nie tylko się martwił, że musi otrzymać miejsce ziemia obiecana. não era só distribuir as terras às 12 Ponieważ on tribos. się nie martwił tylko, że musi podzielić ziemię dla Hebrajczycy. A preocupação maior de Jego Josué, najważniejsze zmartwienie, quando ele reúne największe, todo o povo, było takie, że kiedy on się spotykał ze całym jego naród, ele falou assim: eu estou velho agora. było tak, że on powiedział, słuchaj, ja już jestem stary. E eu quero falar uma starszy. coisa para vocês. I chcę wam coś powiedzieć. Eu imagino aquele povo todo diante de Wiecie, ja Josué, wyobrażam, jak te ludzie wstali, tak? olhando Tam aquele cabelo czekali grisalho, na to, co miał do powiedzenia, patrzyli na jego włosy, już com mais de siłę. 80 anos de On idade. miał ponad 80 lat już. Talvez alguns pensaram assim: Może nawet niektórzy pomyśleli tak. ele vai pedir um oásis, um lugar mais tranquilo Pewnie, para ele że morar. Jozue będzie prosił, jak chce oazys tutaj dla mnie, miejsce, żeby mogła odpocząć. Ele já vai pendurar as armas de guerra. Pewnie, że on teraz będzie już zrezygnował ze swojej broni. Ele quer sossego na vida dele. Pewnie, że on chce święty spokój. Não! Nie. Josué disse: vocês escolham. Jozue powiedział, macie wybierać. Quem que vocês vão servir? Kogo chcecie służyć? Se são os deuses lá da onde nosso Czy povo to saiu, są tych bogów pogańskich se são os deuses dessa terra, z Egiptu, czy to są tych bogów pogańskich z tej ziemi, gdzie jesteśmy? agora eu e a minha família, Macie wybierać. Eu e a minha Ponieważ família. ja i cała moja rodzina. eu e a minha Ja família, i cała moja rodzina. eu e a minha Ja i família. cała moja rodzina. Eu vou repetir: eu e a minha Ja powtarzam, família. ja i całą moją Nós rodzinę. serviremos My ao będziemy Senhor. służyć Pana. Aleluia! Halleluja. A maior preocupação deste homem To było jego największe zmartwienie. era a família. Coś, które najbardziej się martwił, o jego rodzina. Moço, moça, Ty, osoba, która jesteś młody tutaj. homem, mulher, Mężczyzny, kobiety. escute. Posłuchaj to. Quando você envelhecer, Kiedy postarzejesz, não são os teus amigos que vão cuidar de você. to nie twoi przyjaciele będą się opiekować z É a tobą. tua família. To twoja rodzina. Se você adoecer, Jeżeli ty będziesz chory, ninguém vai cuidar de você na tua família. nikt nie będzie się opiekował z tobą, to twoja rodzina. Cuide da sua família. Dbaj o twoja rodzina. Investe na sua família. Inwestuj w twoim Pensa rodzinie. na sua família. Pomyśl o twoja rodzina. Não seja como Ezequias. Nie bądź taki jak Hiszkiasz. Boa Tak essa jak palavra. Hiszkiasz. O, to dobre słowo. Eu não vou preocupar com a minha Już nie geração. musisz się martwić o moje potomstwo. Passa o bastão. Oddaj pałeczkę. Nessa maratona, W tej maratonie não falha. nie popełnij Se você błędu. deixar o bastão cair, Bo jeżeli twoja pałeczka padnie, você vai perder a corrida. nie wygrasz Ore maratonu. pela sua família. Modli się o twoje rodziny. Jejue pela sua família. Post, trzeba pościć za swoją Clame rodzinę. pela tua família. Naprawdę modli się mocno o twoje rodzina. Não queira vê-los apenas lá nessa casa que você tem aqui na terra. Ja zachęcam was, abyś pragnęli widzieć waszą rodzinę nie tylko tutaj na ziemi, w ten dom, który masz na ziemi. Nós não trouxemos nada aqui. Wiecie,
nic nie zabraliśmy do tego świecie. E não levaremos Do tego nada świata. daqui. Nic nie będziemy zabierać do nieba. Mas a tua família, Ale możemy zabrać você pode levar para o céu com naszą você. rodzinę do nieba. Você pode levar sua família para o céu. Możesz prowadzić twoją rodzinę do nieba. Põe isso no teu coração. Trzymaj to mocno w twoim sercu. Antes de correr atrás do ouro e da prata. Czyli przedbiegać za złoto, za srebro, Antes de preocupar com a estabilidade profissional twoją financeira. stabilność fachowe czy finansowe. Se preocupe com a sua família e Najbardziej się levá-la para o martw o céu. twoją rodzinę, że musisz prowadzić twoją rodzinę do nieba. Para que não nasça um Manassés na sua família. Żeby się nie rodził Manases w twoim rodzinie. Żeby się nie wychował Manases. Eu quero terminar com o Salmo 78. Chcę teraz zakończyć ze pewnym psalm 78. Salmo 78. Psalm 78. Poliana está lendo alguns versículos. Poli będzie Psalm czytała kilka 78. werset. Psalm 78. Os versículos 3, 4 Od e 3 6. wersetu do 6. Psalm 78 od 3 wersetu do 6. Tego, co słyszeliśmy i co poznaliśmy, o czym opowiadali nam nasi ojcowie, nie zatajmy przed ich synami. Opowiemy przyszłemu pokoleniu o przejawach chwały Pana, o Jego mocy oraz o cudach przez Niego dokonane. On utwierdził w Jakubie swe postanowienia i ustanowił w Izraelu prawo, które nadał naszym ojcom, aby wprowadzili w nie swoich synów, tak by jej znało następne pokolenie. A synowie, którzy się urodzą, przekazali, gdy dorosną swoim dzieciom. Não esconda nada. Czyli niczego nie ukrywaj. Passa para a sua família. Przekaż to dla twojej rodziny. Os pais passam para os filhos. Nie zatajmy przed ich synami. Os Niech filhos rodziców passem para os pais. przekazują dla swoich dzieci. Niech dzieci przekazują dla swoich rodziców. Não importa se lá fora tudo está se acabando. Nieważne, czy w twoim życiu na zewnątrz wszystko się rozwali. Não importa essa agenda 2030. Nieważne, czy jest agenda 2030. Mas você vai cuidar da sua família. Ale dbaj o własną rodzinę. Você vai trazer sua família para a igreja. Prowadź twoją rodzinę do kościoła. Os jovens que estão aqui, Jeżeli jesteś młodzież que tutaj pretendem casar i chcesz kiedyś mieć żonę czy męża, e ter família, chcesz budować rodzinę, pense nessas verdades. pomyśl o tej prawdzie, którą mówiliśmy Se dzisiaj. Deus lhes der filhos, Jeżeli Pan Bóg kiedyś daje wam dzieci, são filhos para a eternidade. niech to będzie dzieci wychowane do życia wiecznego. Não são filhos para serem drogados. Żeby wasze dzieci były wychowane, jak i dzieci, które patrzą na niebie, które nie są pod wpływem narkotyków, Imorais, prostitutos, które wykorzystają się prostytuty, które Mentirosos. są niemoralne, które są kłamliwe, żeby tak nie było w waszym życiu. são filhos que vão temer a Deus Niech wasze dzieci będą dzieci, które będą posłuszne Pana Boga e correr com o bastão da fé i będą dalej biegali z naszą para passar pałeczką, para outras aby gerações. przekazać dla następne potomstwo. Eu convido todos vocês a Chcę was colocar-se em pé. zaprosić, abyśmy stali, gdzie jesteśmy. E gostaria de fazer um convite para você, I mam pewne zaproszenie dla ciebie. que ao ouvir essa mensagem, Słuchałaś dzisiaj kazania. e algo tocou no teu coração. I może kiedy słuchałaś kazania, coś dotykał twojego serca. Talvez algumas preocupações estão na sua alma. Może w twojej duszy teraz coś cię martwi. O que é que eu estou fazendo I pela może minha teraz família? myślisz tak, co ja robię dla mojej rodziny. Talvez você está pensando em alguns da sua família que não andam com Deus. Może teraz wspominasz sobie niektóre ludzi, które są w twoim rodzinie, ale nie znają Pana Boga, nie Você tem chodzą z até Bogiem. dúvida da eternidade dessas pessoas. Może masz nawet wątpliwość, co będzie w ich życiu E wiecznym, gdzie oni trafią. você ama a sua família. Kochasz twoją rodzinę, Eu quero orar pela tua família. a ja chcę się modlić o Então twoją vem aqui rodzinę. para frente, você que Chcę tem oração zaprosić pela cię tua do família. przodu, jeżeli chcesz, aby ja się modlił o twoją rodzinę. Vem aqui para frente, nós vamos orar Zapraszam por do você. przodu ludzi, którzy chcą otrzymać modlitwę o swoje rodziny. Você que a partir de hoje está decidido Jeżeli em dzisiaj investir mais na sua zdecydujesz, że família. chcesz bardziej inwestować w twoją rodzinę, Criar no seu lar um ambiente, um altar de adoração. może dzisiaj zdecydujesz, że chcesz budować w twoim domu taką atmosferę, takie miejsce, gdzie będzie uwielbienie. Vem aqui para frente. Zapraszam cię do przodu. Você que tem filhos, crianças, Jeżeli masz adolescentes, dzieci, twoje dziecko jest małe, jest nastolatek, e você jest quer investir dzieckiem mais na sua família. i czujesz, że dzisiaj musisz zainwestować więcej w twojej rodzinie, Enquanto essas pessoas estão vindo à frente,
Zapraszam do przodu. Dopóki chodzicie tutaj do przodu, eu vou usar menos de 1 minuto ja chcę korzystać mniej niż minuta, para dizer algo para vocês. aby coś wam powiedzieć. Eu estou falando com vocês e quem está traduzindo é minha filha, Poliana. Ja do was mówię teraz, kto tłumaczy, to jest moja córka, Poli. E eu tenho certeza que ela lembra, I jestem pewny, że ona pamięta, durante toda a vida dela, że przez całe jej życie, enquanto estava dentro da nossa casa, kiedy ona żyła z nami tam w domu, todos os dias, codziennie nós tínhamos um momento de oração. mieliśmy moment modlitewny. Poliana nunca foi dormir Poliana nigdy zasnęła sem ter um momento devocional. bez mieliśmy moment, żeby czytać Boże Słowa. Imagine eu pregando aqui para vocês, Wyobrażajcie sobie, że ja teraz głoszę dla was, Poliana traduzindo, Poliana tłumaczy e dentro do coração dela, i w jej sercu ela dizendo assim: ona myśli tak. meu pai não está pregando o que ele viveu. Mój tato, nie głoszy to, co on Ele żył. não viveu isso. On tak nie żył. Seria horrível, não é? To byłoby okropne, Eu tak? ensinar para vocês Że algo da nauczam Bíblia que eu não was vivi coś com a z minha Biblii, które família. ja sam nie przeżyłam z moją rodziną. Então, diante de Deus, eu sinto Czyli essa przed autoridade. Bogiem ja czuję autorytet w tym A temacie. Poliana, desde a sua infância, desde quando estava no ventre da mamãe, kiedy był w brzuch swojej w łonie swojej matki, nós orávamos por ela, my się modliliśmy o niej, ensinamos a palavra de Deus para ela. nauczyliśmy jej Bożego Słowa E até hoje, casada, i do dzisiaj, kiedy ona ma swojego męża, todos os dias, codziennie nós oramos por ela, my się modlimy o niej, pelo Marte, o Marcinie, pela Mihalina, o Michasi, pela nossa o geração. nasze potomstwo. Ainda que a distância nos separe, Nawet jeżeli mamy tę odległość, mas eu sei que um dia ja wierzę, że pewnego dnia nós estaremos juntos będziemy razem em um lugar w pewnym miejscu, onde não mais miejscu, estaremos separados. gdzie już nie będziemy oddaleni Nós estaremos od siebie, juntos com Deus. ale będziemy razem z Bogiem. Lá não será 70, 80 anos. To nie będzie 70-80 lat. Lá será a To eternidade. będzie wieczność. A eternidade. Wieczność. Nós estaremos juntos. Będziemy razem. Pai, mãe, filhos que estão Tato, aqui. mama, które są tutaj. Pense nisso. Dzieci, pomyślicie o tym. Pense na vida depois dessa vida. Pomyślicie o wieczność. E fale, Deus, eu não quero ser esse Modli Ezequias się i mówi tak, Panie Boże, nie chcę być tak preocupou só sam com jak ele. Hiszkiaszem, który myślał tylko o siebie. Eu o quero swoje investir życie. nas minhas Ja gerações. chcę inwestować w moje potomstwo, generację. Como diz esse Salmo Tak 78 jak que foi tutaj jest lido. napisane w Psalm 38. É para passar para as gerações. Tutaj mówi, że trzeba przekazać. Para que as gerações conheçam a Deus. Przekazać Bożą chwałę, żeby nasze potomstwo poznali naszego Boga. Nós vamos orar agora. Modlimy się.